Jullie mogen alvast klaar gaan staan, weet ik niet. Oh, de jury zal nu wel klaar zijn, omdat we die andere zo meteen bijschrijven. En dan wens ik jullie ontzettend veel succes. see.